Tikulandireni program mene ya Tikudziweni pano pa Times ine dzina langa ndine Alik Ponje. Ku program mene timakhala tikudziwana ndi anthu osiyana-siyana. Anthu ogwira ntchito zosiyana-siyana. Kayanda zitsuzo, kayanda mpira, oyimba, andale, ochita malonda ndi ena otero. Cholinga chake kuti tikaona komanso kumva zimene akuchita tikhoza kuphunzirapo ziwiri zitatu. Ndelero tikhala tikudziwana ndi woimba Dani Chadzama. Tikulandireni program mene. Ndathokoza kwambiri. Zikomo. Dani Chadzama ndi ndani? Dani Chadzama ndi woimba kunoko ku Malawi. Komano ndinabadwa mbanja la ana 6 ine ndino ana number 2. Okay. Yes, komanso ndimakhala ku Kawale. Muzinda wa Lilongwe. Ndithu kumudzi ndikuti? Kumudzi kwathu ndi ku Lilongwe. Koma kuna Mitete. Kuna ndizi kuna kwacha. Atamatia ikwano ku Lilongwe kulanta ai kuna Mitete chabwino inde. Yes, ndithu dase. Munabadula konko. Ndabadula ku Lilongwe kunoko. Yes. Skulu mudachita kuti? Skulu so ndachita mu Lilongwe. Kuyambira primary, secondary nalicha ku Robert Blake uko. Basi tachoko meneko basi mapangabe timasukulu tinati. Finally ndimene timazapanga release aba yoyamba. Yoyamba inatuluka chaka chanji pano? Aba manga yoyamba inatuluka 2000. Chaka cha 2000 in time ineyo kuli IY studio ndimene madziwika kwambiri hapo bande. Ngefeso tina tamango kajambula kumeneko. At least zinatiendera we sold makopi ambiri and timathokoza Mulungu kuti aba moyamba ndimene inatika pa map. Okay. Because tinapanga manage ukajoina kwa Magedon band kwa Bile Kaunda. Tinazungula Malawi yonse at least izinthu zinatiendera kwambiri. Yes. Motifa masiku ano nde zikuvuta even piracy kuyangana so even mwinaso mashows into zimango sokonekera. Modi mumatha kusiyanitsa kuti mmene zimakhalira nthawi imene ndi panopa at least mwina kalelo zinthu zimakhala ko bwino. Yeah. Nthawi imeneyo matu ukatulutsa abamwe umatha kukagulitsa kwa ujisa. Wakugulitsa kwa ujisa makhabe ni ndrama ndeti zimene wapanga waononga kuma studios ma transport and the like zimabwerera. Unlike panopa ukatulutsa abamu kuti ugulitse mukudziwa platform alipo ambiri ogulitsira nyimbo kumano zikumatengera kuti iwe kodi publicity yako anthu aja azidziwa motani nyimbo zija. Kodi azikonda kapena sana zikonde. Yeah, so tikusiyanitsa nthawi imeneyo zinthu zinaliko better off because ukazungulaso ndi mashow aja zimakhala kuti zimakuthandizira ubwino kuti anthu nyimbo zidziwe bwino. And it would be ndiye munachitapo ndi Armageddon nthawi imeneyo. Yes. Zinatheka bwanji kulowera nditu Armageddon and I think mabanda akulu nthawi imeneyo. Yes. Chinali ngati chisomweti because I was coming from Lilongwe bila makao Blantyre. Kwa nditapita ku Blantyre ndikukumana naye ndakumana ku Raymond studio. Ndimene anadzanduza kuti ndimakuyang'ana koma sinimazo ndikupeza kuti atamva nyimbo zanga ndataza kuti Dani Chadzama ndineyo ndi ananduza ngatuli ndi mthemete maiza makaseti ndanozo ngatuli ndi kaseti ndipatse modzi tikamvere then we have to come for my practices ndimene nakajoinera Armageddon. And so unali member wa Armageddon? Nali nakhala member wa Armageddon naimbako for 3 to 4 years. Okay. Ndeno ukakhala member ngati wa band yoti ndiyo khazikika ili ndi atsogoleri yake Armageddon ndangasife timaidziwa ngati ya Bile Kaunda. Yes. So umakauti nawenso mbande momo uzikhala ndi mpata umapangaso nyimbo zako. Yes. Zinali ngati kuti ene anditenga ngati artist othandizana ndi Bile. Leti Bile asanabwere pa stage nimayamba kupitapo ndini. Ndi nthawi imeneyo chananga sikunali achina zigoma achina pio azizaka Bile ajata siya bandage. Lefe nakhala ngati nodabita ngati star. Pacho kanzako palimalo. So nakanga tutine ndakajoina malo amenaja ndi zimaenda kwambiri ndi Bile. Okay. Ndipo anandipanga expose kwambiri kwa Malawi kuti andiziwa ndi that time nali wang'ono. Nali almost chama 19 years komabe ndipaka nthawi ndicho. Komano timangothokoza Mulungu kuti titatulutsa abamu yoyamba zitaenda bwino yachiwiri ndiye nadzativuta. Mwafika ndi moto zizilisaso. Kuzazizilitsa chaka yachiwiri ndiye inali chaka chanji ya 2003. Yes. Ndiyo inadzatuluka so ina yachitatu inadzativutanso. Koma nde yoyamba inatuluka 2000. Yes. Okay, ndimafuwa ndizineno dande uli nthawi yachi na matafale fasi kuimba wani inatuluka 2001. Inali period ijota anthu abwera ndi moto wina wake kwambiri. Ndipo nthawi imene ijayo ine nango ndinda kwa joina band nthawi imene makamba practice ine band ya Armageddon.
that day matafale nkumamwalira. Wow. So inaso kunikira some practice sitting abange. Komano inali nthawi je the music was at its peak Malawi kunoko anthu amalemba nyimbo za nzeru ndikumayimba so za nzeru zimaopsa kutulutsa album kumata ikafika pasika nditukonedwa koto apa fa ndikunena izizi anthu ambiri akamakamba tifika panopa kuti sidachite bwino ifa yani. Second album ndisini set. First album ndaba zitachuluka ndio madziwa concentration inaza khangati yathawa ndi siku itachita bwino apa moyamba ndio unapeza kuti ayi tizakumwa imwati nthawi imeneyo ndio timachita koso ndi nzeru zinango titimira basi osapeza so kuti ndipange concentrate ndisaba mwa chiwiri concentration inandi inaza nthawa anga simba zwa zachibwana bwana yachitatu so chimodzimodzi inaza nthawa yachifolo ndi sponsor anaswera atu uno pamene pokutolo sungapeze ndi sponsor ena nawo pamene no nimadzalingalira moza manoti koma I think china chake chene ndichitepo ngati munthu eti so I started changing my ways zochita zanga zinamba masintha no time imeneyo up until 2017 imene ni majambula album ndi lulu yokuti no album ija inachita bwino kwambiri 2018 inachita bwino kwambiri so panali ngatibe panali gap icheuti reflection kapena yes inali tikozoti ngati ka process it kuti uzikonze mwini wakewe kuti zimene zimapangika zija za ndibweza mbuyo now ndi chitsogolo chake nditani ndi nakhala ka process ngati ka amati ka purification process kena kake ndikamene kamene nazakhala almost 4 to 5 years osatutsa so 2017 wachambula ndi lulu azikuna kuti zadzuka ndi zonse zili bwino bwino pano zikuyenda bwanji. Chijambuleni album ndi lulu tinaika pa market tinagulitsa magulitsa of course magulitsa ndeka tinaika so pa MalawiNews.com tinaika kodi pamene chammatenga kati ma downloads achi kapena amanthu amagula pompo achi komano of course MalawiNews.com simapezapo phindu kwenikweni rather than ngati ku Goluso ndi ku YouTube kuja umene zimakhalira ngati ku YouTube so komano kwambiri makope zinagulitsa ndeka ena tinaika ma filling station imu ena majani komano I have to thank God kuti inaenda malonda because anthu amandigraving they could have buy one copy 50,000 was wow so naona benga kuti sina ipange launch sinapange launch launch chandimena anthu amazadziwira kwambiri komanso timakobiri ndangasema vizoti wina wakula muna kope 500,000 manje ukachitika mwayi moti this year aba mmene tatulutsa no ya latest ndimene tikulaunch ano chaka chino ndimeneyo tikukhulupirira kuti chamu July June July anthu takhatira panopa tekhatamba kwauza kuti aba mujatukulauncha tsiku lakunanga si chifukwa cha covid ndi tikufuna mwina aboma akatsegula then come back kwa anthu wauza. I want kuti tibwerere pang'ono mene umayamba kuimba I think time mene ijaso panali like you've mentioned OG Isa ama imakanga di solo promotion ya oimba imakhala very high I think kwa imba time mene umati na ukaimba za nzeru madziwa zota OG Isa akagula panopa chikuvuta njani kuti ma promoters kapena ogulitsa nyimbowa asamabwere poyera ndikuona ngati kuti ambiri mene anasira OG Isa muja kunala china Clifton Bazaar kunala china Portuguese ndimona ngati anakhumudwabe nafe oyimba mwina in terms of quality komanso tinazangofika pajapo kuti alisa amangoti nditulutse bola so tinaisiyabe choncho panopa we are doing now new stuff zabwinonso kwambiri kuli achina Ntendere Georgina nyimbo zonoti even anthu akazimva akumana kuti ayi guys mnakalipo ma studios aja makhaloti ndekuti amapanga control kwambiri ndani iwe mwini wake woimba kapena pena makuza akulu ndikamba zimene fopete pena mziti nyimbo yatuluka anthu amadzati koma producer naye osamuongolerako munthu uyu kuti ziyende chonchi ndekuti ino mukangoti ndabweretsa chonchi imveke chonchi basi choncho nchifake ku studio kujo mafunaka kumapita kwa ma producers amene amazitsata za uzopanga produce nyimbo ndeti mati tikapita ni nyimbo ija timadziwa kuti tikapita kwa kuti ikamakatuluka yakupsya kwambiri fa just akaikapo my ideas zake apart from my ideas mene ndabwera nawo ine ku studio so we choose ngati panopa tikupanga ndi Limbani Chibwana ku plant anthu ambiri amudziwa ku Longwe ku review Chibwana so anthu amene wanda amene tikuweka nawo panopa
even kulonge kuli lulu so ndi producer wabwino kwambiri ndi anthu ma studios yabwino so yes ndi anthu amene tikugwira nawo ntchito pano ndithu damwene. Kumbukirani kuti iyi ndi programu ya Tikudziweni pano pa Times, tikucheza ndi Dani Chadzama woimba. Bwanji titaonera kaye izi. Endele wanga undikusirani koma simo mwetiko hula pasili pasila tendele wanga undiweni masamba pantendele kuposa nyama pa mavuto. Mizu yose ya umatendele ndi ufunika muntu wabara mafuna tendele kuti ya bule apange zonse mwa ufulu ziko ndilo mweli chauta na tipanza tilila mulile chile sima ya macho tipangono anandi amayi atatawila kuti kodi kwa mulungu yeka tiko kulintendele cheni winiwe wela koti kabisale. Magamba zinachuluka ena ankati sisicheka isi mene umbawi wa mumenyela kazi ya mene usunga mute ni makolo ake osauka mtundu wa kwao mwayulibe umasakati wa chikondi cha mbuye titi ya ndiyo mweyi Hello tao kapete wakwatu wansu mangazi womba mulungu masinga watu Tikulandireni ku gawo lachiwiri komanso lotsiriza mu program ine ya Tikudziweni pano pa Times. Lero tikucheza ndi woimba Dani Chadzama kuti mudayamba kumumva mkulu ameneyi pakanthawi ndithu ndi anavomera yekha kuti ayizukhanga atatulutsa albamu yoyamba yachiwiri yachitatu sizinayende ndetu kudziwa nano pano kuti kodi lero zinthu zili pati. Nde wakamba kuti albamu latest ndiyoti ufuna utayipanga launchi chaka chino chisanati. Yes. Imeneyo ndi yaenda motani, waimba kumwina ndi ndani, wajambula motani, anthu amene waimba nawo ndi ndani, amene akuthandiza kwambiri kuti ifike poti yatheka ndi ndani. Albamu imeneyi ndajambula kwambiri ku CL Touch Studio. Okay. Ndajambula ndi View Chibwana, ndilimba ndi Chibwana. Komanso pali artist ena amene ndapanga feature ngati nyimbo ya Georgina ndapanga feature Kapadosia. Okay. Ambiri achinyamata mudziwa. Ndoti olene amandipanga impress ndo achinyamata kumano ndimanabe kuti ali ndi chidu ndi luso maimbidwe ake ndi namutenga naimba naye so mabamu mumu nde kuli ngati nyimbo za achina Ntendere I think anthu ambiri panopa akuzidziwa Georgina akuidziwa kwambiri ma TV ma videos tinapanga kale munditeteze panopa we are doing ma videos a nyimbo zimene anthu sana zimve kuti tikamapanga launch yakha kuti ma videos ositamaliza bwino and two jam kuli nkhani naso imene timayikamba nkhani ya quality yomweyo tidayikamba kale kusanabwereza ma computer kwambiri kuna zima kodi zida zonse mu studio momo kutheka ndetu kwa masiku ano sizambiri zimalowa ma computer zimenezi simaona kuti munazopanga compromise quality kapena originality ineyo chimene mangu ape mphaji nyamata tinchona kuti ngati ineyo amwe pianist nimaswera piano ndizi kwabwino kwa munthu oimba azidziwa chida china chake sati kungofika pa stage pena wadzani kukwera mic azidziwa chida china chake for jam composition awa timafuna ta polish anya amalati kama apatsa nyimbo tizapatsa nyimbo zabwino ndi munthu ukadziwa ko chida china chake kuimba zimakuthandiza kupolisha nyimbo zako
kuti so kamaka apatsa anthu azidziwa kuti I think munthu pali luso so ambiri angothamangira kuti poti computer programming ndeti ngothamangira kungolemba zosapya basi kangozitulutsa ndikungowapempha mutati muone ma jazzman akale ma 2000 ambiri amatakataka ma 2001 2 3 mpaka nakafika cha matenu ambiri amatakataka ndichongwauza so anyamata kuti pitirizani kuphunzira luso siloimba lokha even kudzwa chida kuja ndi luso lapadera ndio tukapanga mix luso jomakhanga twalipanga sharpen nditudi kodi sizimavuta kuti wangojambulira pa computer kuti udzafike poti like live performance yes ine ndimona ngati nakase computer isewera zake zina zote kuti ufike pa stage baja zimavuta ndi uzaone ma mixing amna mapangidwa pa imbadi adakali nazo zake tu palibe chimene chasulukamo tsogolo lako kuli unalotani pa nkhani ya mayimbidwe ine tsogolo langa ndikulona be kuti ndilowala kwambiri faba of course tinachula kale kuti age and season ndikulona be kuti anthu ayilandira kwambiri komanso kutsogolo kuti kwa promisa Malawi kuna kuti akubwera zinthu zimene mwina iwo mbuyo mamazimisa panopa aziziona live akamva kuti dana akaimba kwakuti kati kaimba ndi mathumela bandi kubwera bandi yathu ndio kuti pamene anthu akadziwa kuti akuona za chilendo basi kuti mafaya sibwera kumene kuti bandi zokhaba so matha kungosankha kuti mwina ine mwina ndi nyimbo zangazi ndandaimba ndi bandi zitithandiza ayino mwina so woimba mbiro even kunja kuti mwina bandi yake aliba matha ngopanga haya koma bora ndiye kuti muzikhodi mugwirizana chochita koma ineyo panopa ndikuimba kumathumela bandi ndithu ndalina lulu so mukuyenda limodzi ndio nyimbo zako so anazijaira kufika pa stage bwino so simaimba bwino zambiri ndithu damene ndofuna ngoti chairako kamodzi 30 seconds basi tuone kuti kama u sali bwino ndingo ayimbirako Georgina Georgina tauona moyo wako Georgina moyo wosilili kanso ndakukonda nawe wandikonda ine chikondi changa chasefukiranso paiwe Georgina tauona moyo wako Dan Chadzama alongside Cappadocia Georgina watch this Georgina tauona moyo wako Georgina moyo wosilili kanso ndakukonda nawe wandikonda ine chikondi changa chasefukiranso paiwe guys kutheka ndithu nyimbo ndiyako akuti amatha kupanga munthu afika apo ndimayimba kumpatsa mpata zamba kuvuta bwanji sindakozekere mwakawaimba makhoti nthawi zonse uzikhala rede sichoncho ndithu mbala pomaliza program yathu ndikufuna tibwererebe mbuyo pang'ono iweyo ukamaona anthu amene apititsa kwambiri luso loimba kuno ku Malawi makamaka oimba oti panopa alipobe koma mwina oimba enaso mwaphunzirako ziwiri zitatu even mwina musada kuma ngati lipo kandi 7 billion koma 1% sina 1 ndikuti anthu aluso ndochepa ndeti tikakhala aluso tizilipanga sharpen luso lija kuti anthu ena akamamva aziphunzirapo moyo wawo sozitani uzisintha tsiku ndi tsiku ndithu dimbala ndakuthokoza kwambiri Dani foto nabwera program ineso ndanyadira kwambiri kuti inali program yabwino kwambiri ndithu tikatero ndiye kuti tamalizanso program ene ya Tikudziweni pano pa Times mu program ene tsiku la lero ndi macheza ndi oimba Dani Chadzama wabweranso ndi albamu yake akhala kuipanga launch posachedwa pa Nkhani za COVID zikasuntha zina zimene aboma akuchita ine dzina langa ndine Alik Ponje ndikuthokozeni kwambiri kuti munali pamenepo kuonera komanso kumvera program eneyi pakanema wa Times komanso wireless ya Times bye bye Captain